Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindu li na kanal. Oji N tene dos konvidadu spesial, maltas ki ta ben la di Xara Tenda, ta faze parti di Tarrafal ka simé, maltas di txeu talentu ki tene alguns trabadju ki sta lansadu na YouTube i tanbe alguns novidadi pa sai. Na nha ladu skerdu sta Nio. Nio, ya, exatamente, trankilu mano. Beleza? Firmeza, firmeza ku Deus. Ya, i pa li direitu sta JK. JK. JK pamodi? É resumo, resumo di nomi. Ah é? Bu nomi, bu nomi propi é modi? Jackson. Jackson. Então bu panha kel J ku K pa fika bu nomi artistiku. E kel ya. Ya. Nio, abo, es andansa di musika, mo ki sa ta bai? E musika sta li, sempri em pezu, sempri forti ku moral, ta enfrenta realidadi di musika pamodi musika é un algu forti ki ta toka na nos tudu. Ki ta xinti realmenti bu ten talentu pa bu prizenta pa bu mostra povu ma bu sta preparadu pa talentu. Bu ultimu tema bu fazi un omenajen a mãe, asi é pa tudu mãe ou so pa bu mãe? Nau, musika em jeral N fazel prinsipalmenti pa tudu mãe i pa tudu fidju mesmu ki ta ama si mãe di korason, ki ta valoriza si mãe pa da un suporti di korason di mãe i fidju. Antis di kel múzika li, eu tinha lansadu un múzika djuntu ku JK ta fala sobri sonhu. Pode fala-nu un poku sobri es tema tanbê? Ya, tema di sonhu si é un letra ki foi fundamental mesmu pa mi i pa tudu ki é mesmu real ki ten si sonhu pa realiza, ki sempri nunka ka ta dizisti si sonhu pa enfrenta realidadi ku mas moral inda. I JK, pa bo kual é sonhu ta faze parti, múzika ta faze parti di bu sonhu ou nen pur isu? Ta faze, ta faze. Ta faze pa mi i pa el. Nos tudu nu ta sunha en termu di múzika si, pa nu ser más asi. Más rekonhesidu asi. N ta raporta ma últimus ténpu zona di Axar Atena ten labantadu txeu talentu na múzika. Bu ten bu ten es vizon li tanbe la dentu tenda. Bu ata obi malta jóven ta kre abri spasu pa múzika? Ya, ya, nu ta kre kel-la. Más alén, ten más talentu tanbe na zóna si ki ki inda ka konxedu, ka parse si. En termu la ten munti rapás ki nu ta fase freestyle si, má rapás ka txiga di entra stúdiu si pa konxedu si, pa fase ses son própi si. Má na rua dja sa ta da próva nton? Klaru, la ta da próva. N ta atxa ma si ten un stúdiu la zóna tanbe pode surji más talentu di ke ke ta parse inda. Ya, realmenti zóna Xada Téna tene txeus talentus, alguns nómi ki dja sa ta kumesa ta populariza na múzika y sa ta da más spasu tanbe pa kes otus ki sa ta labanta pa akredita ka simé. Nio, abo modi ki bu kumesa na múzika? Fla-nu li bu inísiu na múzika, modi ki foi? Ya, nha múzika foi inísiu más o ménus di mural, di un karera fórti, pamodi désdi mininu N ten inspirason ku múzika, pamodi múzika nase na mi mésmu, pamodi N nase na nha pai ki ten konhisimentu di múzika, el ta toka viola, é ómi ki faze suporti txeu susésu ku grupu Poi di Téra di Tarrafal, el da suporti na se létra i kontribuison la, nton é na undi ki désdi pikinoti N ta sonhaba ku ser bon artista mésmu, N ta tokaba mésmu ku lata, N ta gravaba na rádiu di kaseti. Pamodi N ta sonhaba ku objetivu di ser un bon artista i oji N ka tive kel bon oportunidadi pamodi N ka ten apoiu sosial mesmu di bon produtor ô un algen ki pa djuda-m na termu di múzika. N ta trabadja mi sô ku nha trabadju i talentus pa N sigi dia a dias pa N ser un bon artista na futuru i ku fé ma N ta ten un bon maneja i bon produtor tanbê. Bon, pessoal, na nha ladu sima nhos raporta, 2 joven ki ten sonhu i ta kridita na ses múzika i ma ses múzika ta ben abri-s txeu porta, ka? I es ta konta senpri ku nhos la di kasa pa suporta óki es ten un lansamentu pa nhos partilha, pa pa nhos obi, pa nhos faze otu algen obi tanbe. Nio, bo na na bu repertóriu muzikal, N nkontra la funaná, N nkontra rap, N nkontra afro, abo kal é? Abo é tudu stilu ô modi? Ya ok, realmenti i N ta fla na des múzika Dema, internasionalmenti na des múzika N ta fase parti di tudu pamodi N gosta mesmu di tudu. N ta pui un poku di un poku di otu, batuku, funaná, afro i zuki i reggae i batida i tanbe un poku tanbe di morna i koladera. N ta fase parti di un poku di un poku di otu pamodi N ta sunha ku kel algu la mesmu. Nton bo é jeral i nunka bu ka pensa na foka so na un jéneru pa bu da más di bo ô bu kre kontinua asi na kel versatilidadi di splora tudu kel ki é jéneru muzikal? Nau, di algu asi bu ka sai en primeru lugar di tudu kaminhu Realmenti ki bu pode sigi na futuru, ma bu ta fase un poku di un poku di otu pamodi bu ka ten un apoiu sosial, ma si bu ten un apoiu mesmu ku ta foka mesmu dja bu ta ten un algu mas di midjor i N ta sunha ma N ten talentu mesmu di funaná i zuki i di mostra realmenti ma Kabu Verdi ten futuru na musika mesmu. Exato. JK, abo é so rap ou ten otu stilu tanbe ku ta kre explora dentu di musika? Nah, mi dja nda rap, dja nda kizomba tanbe N tene, dja N te afro, i na parse ma N ten poi mas inda, ka parse, N ta poi bo. N ta sunha ku tra un batuku finkadu tanbe, fixi. Ya pessoal, JK tanbe bo na freestaliza ultimu video ki N poi na kanal undi ki N ten un grupu di joven ki nu invadi studio di Sem Juiz la Somada. E foi un di kes ki entra tanbe Fladu ma dja entra studu pa poi kel letra, si me? Dja N pô-l sim. Dja N pô-l fika pa sai N ka ta dura lansa-l bo. Ya, na kel dia bu faze-nu un freestyle ki da pega, nton dja entra studu pa lansa. Isu é bon, é bon akredita i apusta pa alvês bu ta sta na un grupu, si grupu ka sta ta motiva-u pa avansa, bu ten ki akredita na bo tanbe i leba bu sonhu pa dianti, ka si? Pessoal, nu sta na ladu di un rapper, nhu sai moki rapper ben li, es ten ki da un a capela, N ka sai si sta preparadu pa da un kuza si, di levi si, pode ser? Ka ten problema. Nton baza la. Yeah. N ten un son tanbe N kre tra-l si, já já pa N apresenta nhos, pa favor. Asi, tipo si. Bu pode pensa diferenti, txeu sta li so pa do denti, bu ta pensa ten amigu ki la me bu sta na prigu, bu ta pensa bu sta sabi ki na me bu sta na. Si. Yeah. Yeah. Nka pode da tudo, bom, é só Pessoal, pessoal, ka pode da tudo pa rapaz tem dinheiro, gosta, rapaz ta kre panha letra. É kela. Nio, bo, qual é? Bo ta consegui dar um algum acapella, algum tema de bo? Ami N tene novi verson pa ntra, ki N ten serteza ma kel múzika li ma ta pega, ma ta traze mesmu susésu pa nha karera. Nton N ta spera ma nhos tudu ta sigi. E kel li e ta fala di tema si, Bate un pasu di kalsiteru. Di kel tema la N ten tra MC Kasiteru. N ta spera ki nhos tudu ta ben obi kel son e Bate un pasu di kalsiteru. É un son ki ta traze bon algu pa mi i N ten moral ma N ta konsigi objetivu mesmu. Da-nu un txerinhu la nton. E ta fase tema, ta fase, Bate un pasu, bate un pasu, bate un pasu di kalsiteru. Duva, kalsal, lizitu, kalsal, kalsa nha rapaz, kalsal, bate un pasu di kalsiteru. Ya, e ti la pamodi letra dja sta gravadu, mas tudu ka ta da pa dipôs sai modi son dja é karu e ruspetu tanbe mesmu. É kel pessoal, nton nhos fika so ku un txerinhu di bate un pasu di kalsiteru. Prósimu tema di Ne-Yo dja sta prometidu nes ritmu mudernu ka simé i ta prometi txeu badjon na vídeo ou nen pur isu? No, badjon dimas mesmu, tudu so na txon, moda pasu i kasiteru. Yeah. Yeah. Moda Kuza moda karagexu, so na txon. Abo abo nton bu sta li sin bu sta ta valoriza kes pessoa ki ta trabadja na na ka selta, ka selta ka si? Yeah, pamodi ami Em primeru lugar N ta fla, mi é artista di múzika, má mi tanbê mi é artista di óbra, pamodi mi é un pedreru profesional, N ta kasita, N ta faze tudu parti di óbra, é pur isu ki N ta fla ka mi é un artista di tudu. Oh no, é kel-la, é pa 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 forsa sénpri, pa alvês nu ten un sonhu di un séna, má enkuantu isu tanbê nu ten otus kuza ki nu ta faze, ka simé, komu profison i kel-la tanbê ta grandi-nu komu ómi. La na kaza sertamenti nhos ten nhos sonhu, ka nhos dizisti nunka. Na el ladu sta dos joven ki ten ses sonhus i muzika ka ta fuji di ses orizonti, pur isu ki es ta da senpri ta da u masimu pa pa el. Jota, fla-mi kal ki é maior dizafiu ki bu ta odja komu un artista, un joven talentu ki ten sonhu i kal ki é bu maior dizafiu oji pa bu alkansa kel kel meta ou pa bu alkansa bu sonhu? Maior dizafiu é tenta poi sonhu más pa riba, tenta piza kel palku la undi ku ta konxedu más txeu asi, pa tenta labanta bu sonhu, ka so sonhu, labanta zona pa fika más konhesidu asi, en termu di rap di Tarrafal asi, pa nu poi Tarrafal más pa la. Bu atxa ma ma nhos ten txeu ou nhos ta perde txeu sendu di norti ou sendu di Tarrafal, ma nhos ten algun en termus pa sta la di riba si nhos ta atxa ma nhos ten mas difikuldadi sendu di li di norti? Klaru, senpri si. Pon di nos ki sta li norti si nu ta dura ku iar sima rapas ki sta la dentu kapital asi. Rapas sta mas pertu di asuntu, mas pertu di un konsigi un objetivu nha pa pos mas pa la si. Ok. Bon pessoal, kel difikuldadi li é ka so el ki ta ki ta dizabafa, txeu joven di li ta kre fla ma ma standu li ma es ta perde sertus oportunidadi di jovens ki sta la pa kapital i non so di Tarrafal tanbe dja N bai ilha la pa otus ilha es ten mesmu dizafiu tanbe ki es ta fla ma ma es ka ta ten mesmu oportunidadi ki pesoal di ilha di Santiagu. Má nu ten ki sabe ronpe isu i múzika é un séna livri ta viaja a Ni eu, bu múzika sa ta toka la pa Paris abo inda pa ser nen Paris bu ka bai ou não? Não, e kel-la, man, ten sonhu inda di sta más pa la, Paris, Merka, Itália i Portugal, tudu kel-la é nha sonhu, ma nen sénpri tudu kel ki bu ta dizeja ka ta da, mas fé ku koraji tudu en primeru lugar, pamodi N ta fla klaru, múzika própi ki N tene, N tenpu di funaná Zuki, N ka ten dinheru di grava pamodi dimás, N tene létra dimás, e létra ki ta traze bon pa sosiedadi, pa kiriansa, pa tudu mundu obi. I bon tema ku un algu di midjor. Kel-li é un inspirason ki senpri N ta xinti ser un bon artista mesmu di nomi pa reprezenta Kabu Verdi pamodi Kabu Verdi ten futuru na múzika, ten talentu pa sai mesmu. I bo JK, kuzê ki nu ta enkontra na bu múzika? Ki temátikas ki bu ten stadu ta relata, ki bu ta skreve? Kuzê ki más ta preokupa-u bo komu artista, komu jóven, ó ku ta odja pa mundu atual? Bu ten alguns refleson ki bu ta traze? Ya, mi N ta traze txeu stória di sosiedadi, kuzê ki ta pasa na sosiedadi asi. N ta traze txeu di kel la i txeu kuza di pulítikas tanbê ta entra na nha son asi. Ya. Ma é difísil bu atxa sénas di influénsia asi na nha son. Ya. Ou múzika ten, ka ten festa nel? Tem assim que tem música de sábio também, música tá fazer música de sábio. Tem, claro. Yeah. Zona tenda tem uns X rapaz que tá fazer música de sábio, né? Não, tem música, tem afro, não tem afro de sábio, amigo ele próprio, que tá yeah. falando dentro de zona. Dentro de zona. Yeah, que tá falando dentro de zona, não tá fazendo sabor. Santa Agostinho, oi, não tá fazendo sabor. Festa Santa Amaro, oi, não tá fazendo sabor. Não tá brinca, tá brinca, oi, não tá brinca bonito. Oi. Ave! Só ali eu xinti. Yeah, kel é un tema mi ku JK, kel otu nos manu ki sta na Purtugal tanbe ki nu faze kel son djuntu. Nton e kre ben pa nu faze video pamodi kel son inda ka sta lansadu pamodi video ka sta. E muzika tokadu mesmu. Nu ten dimora di faze un video pa tudu povu obi ma talentu sta na nos mesmu. Oh no. Pessoal, zona norti ten talentu. Nhos ben norti, nhos ben panha talentu, nhos ben obi talentu, nhos ben xinti talentu. Pa maltas ka sa ta para di produzi. Ka si, imajina sen studu na zona, mas kriason ka sa ta para. Imajina si es tinha studu na zona, kuzê ki ta serba? É más firmi. Ô no, Jota? É, kel-la. Kel-la ki é más moral. Kada minutu. Ô no. Didika na múzika na Kabu Verdi ka tãu fásil, pamodi si bu rapara ki nu ba odja kes pesoas ki ta vive di múzika la fora, é tipu trabadju li, bo, pur izénplu, bo fla ma bo é pedreru, é oitu óra di trabadju. Nton kel-la ki bu sena ku ta vive pa el. Múzika, bu ka ta da 8 óra di múzika li na Kabu Verdi. Ya, kel-la, másimu nu ka ta konsigi. Bu ka ta da pamodi bu ka ta konsigi, pamodi abo si bu sta ta didika 8 óra pa múzika, pode sin go bu bu sta didika, ten ki ten ritornu, é un sena sustentável, N sta ta faze-l 8 óra pur dia, é nha trabadju, bu sta persebe? Nton, e kuandu bu ka inkara-l komu asin, é bu sigundu opson, nton bu ten ki dizaraska ku otu tipu di trabadju ki é bu opson primáriu. Ki el go ta alimenta bu múzika, ta djuda-u paga studu, djuda-u paga vídiu, bu sa ten kel investimentu ki bu sa ta faze oji, e pode ten ritornu. Ô nau Diego, bu ten bu ten vizon ma kel ritornu un dia ta txiga? Nau, kel-la é másimu mural ki N tene ma un dia ma Nio ta sta na kel grandi topu, pamodi sonha grandi pa sunha pa ser kel algu. É pur isu ki N tene várius trabadju, N tene tanbe más un sonhu meu ki ta fala é tema di Lobito. Ke ta fla Lobito ka sta kontenti. Ke ta fla si tema si Lobito, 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 Lobito ka sta kontenti pamodi, pamodi, pamodi e ka ten dinheru, mi ka ten dinheru, aian, mi ka ten dinheru, xe, mi ka ten dinheru, aian. Ya, kel é mas tema ki N tene kuza so brutu mesmu. Lobito nos sta falidu. Mesmu falidu propi, trabadju ka ten, prublema sta txeu. Lobito sempre sem dinheiro. Sal custa mo pa lobito. Nhos nka sai nhos kal la na casa kal nhos ke lobito. Ka si si nhos chega li nhos respondenu la si nhos é lobito ou não. Ago e Jota e condições bu tem dinheiro ou sta sima lobito? Pa mi mais ou menos ka txeu pa fla ma ka pouco pa fika sem nada. Ou não. Ou não. Ya kela ke moral. E kel é kel, ten ki ser senpri pessoal. Obrigadu pa nhos ter ben partisipa nes prugrama. N ta dizeja nhos tudu di bon. Si ten algun kuza ki N ka perguntou nin eu, bu pode spresa li sin. Nau, trankilu. Gosi é momentu. Si ten algun kuza ki bu ta kre flaba pa bu fan, pesoas ki ta suportau, ki senpri ta kridita i ki sta la ta dau apoiu, kuze ki bu ten di fla-s? Bon, másimu úniku kuza ki N ten di fla pa tudu fan mesmu real, N ta fla mutu obrigadu mesmu di korason pa tudu kel ki ta da-m moral. ki ta sigi nha kanal, ki ta da-m kel gostu, ki ta faze kel komentáriu, prinsipalmenti kel tudu kel fan ki da suporti pa kel son. pa tudu ken ki ta ama si mai. Múzika dja ten 10 mil vizualizason, N ta akredita ma ta bai más, ma ta atinji más oportunidadi y N ten más trabadju, N ta akredita y tanbe N ta dexa un mensaji pa tudu xou di amanhan, pa tudu rádiu, pa tudu tilivizon más o ménus ki ta sigi, ki ta da múzika, pa da kel múzika di mai y N ten fé di ba xou di amanhan pa N aprizenta nha trabadju y pa N sta na tudu rádiu Kabu Verdi pa N mostra el ma N ten talentu mésmu. Jota, bo kual é novidadi? Dja bu sta ta pripara? Dja sta. É pa kuandu go? Dja ten data ou inda nau? Nah, inda N ka ten data sertu, ma N ten serteza ma di li pa mes li finda N ta lansa un pelo menu so audius. So audio, ok. Nu ta fika ta aguarda. I pa kes pesoas ki ta suportau na bu kaminhada, ki ta kridita na bu talentu, kuzê ku ta fla-s asin? Ya, N ta fla-l moral pa sta atentu senpri na nos kanal. Óki nu lansa, nhos partilha, subskreve. É nhos ki ki ta ponu más pa la inda, ta ponu transmiti mensajen más txeu inda si pa públiku. Até Anilton si nhos kre nu ta pon na un son si. Yeah. Yeah, é mutu bon. Pa pon pa faze kuzê rapaz? Pa nkanta ô se? Anilton nigga Jack sa rebenta novu track, movimento rap dja nho sabi nu ta meki. Anos é ka más bon, bu podi dexa feedback. N ka konxe nun patron ki ta ponu fora track, mi n grava bué da trap i oti inda n ten na menti. Ora. Ya, nu ten, nu ten. Sai faz ao vivo, ah? Ya, nu tene novu tema tanbe dipos mi ku Jake pa nu tra JK ki ta fla demu tenta ki ta fla Tenta, bu fé mu ta konsigi manu Tenta, bu fé mu ta realiza irmon Tenta, bu fé mu ta konsigi Tenta, yeah N ta pasa tempu N odja vida ka sta muda Mi N odja jovem gosi ki sta sufri txeu Pamodi es mundu gosi ma sta konplikadu Pode algen mo ku koraji p'e konsigi Tenta, bu fé mu ta konsigi Ma tenta, bu fé ka bu dizisti irmon Tenta, bu fé mu ta konsigi Tenta, yeah Ok pessoal, dexa nhos ku kel un pedas la Nos tudu sta na tenta na futuru E tudu jovem ki ten mural di tenta pa ser bon artista kada bes pa foka, pa tenta. Oh no. Bom pessoal, li sin ta fika kel palavra di mural pa fitxa memu, tenta, ka bu dizisti, ka sedi bu sonhus, un dia bu ta alkansa, bo ki sta na kaza ta akunpanhanu, sima kes joven li ki ten sonhu tanbe, es ta kridita na ses putensialidadi, pur isu ki oji es sta li ta tenta, ta tenta, ta tenta senpri i serteza es ta kaba pa konsigi, pamodi ki ta konsigi é so ken ki ka dizisti i rapá. Ken ki ta tenta ka ta dizisti, ah. Nunka, fé na Deus mesmu. Nton obrigadu pessoal, one love. Ok, pa tudu manos.